ya anthu isinthe. Ali ndi mtima ofuna kuwafikira wanthu pa zosowa zawo, bottom up approach, sajutsa zinthu kuntunda kumapititsa kumusi, amayambira pansi kukhala ndi wanthu chokuvutani nchiyani, kugwira ntchito pamene paja kumadzitukula kwa wanthu. Mwina tiphuze kuti tisanapange zinthu tikafunsa anthu kumudzi azitiuza zosowa zawo. Wapampando wa bungwe la World Vision Malawi ati cholinga chawo nkusintha miyoyo ya anthu m'magawo onse. Iwo ati chidwi chawo nkuonetsetsa kuti akugwira ntchito zachitukuko zambiri ndi ndalama yochepa pogwiritsa ntchito ndalama za bungweli moyenera. Nakhazikitsa lamulo ku World Vision kuti ndalama iliyonse imene ingabwere imene ili yachitukuko mwina isapitire 5% yogwiritsa ntchito kuyenda matransport kapena zina zimene zimakhoza staff ya World Vision, koma ndalamazo zonse zipite kukagwira chitukuko. Chifukwa chake pamene zipabwera ndalama ku World Vision kwapeza kuti ndalama ija imakhala ndi kuthekera kopanga zambiri kuposanso mmene wina akhoza kuzitengera zimenezo, chifukwa ena mwina gawo lalikulu limapita kupanga zinthu zina zothandizira project ya, koma ndalama zomangira project yeniyeniyo zimakhala kuti mwina zachepa. Chifukwa chake sizingatheke kupanga zambiri, koma World Vision tinakhazikitsa chimenecho ndipo timachitsatira. Malinga ndi bungwe la World Vision, anthu oposa 155,000 ndomwe akupindula ndi ntchito zachitukukozi m'malo omwe azikhazikitsa. Bungwe la World Vision akuti lamanga zinthu zosiyanasiyana zachitukuko zoposa 11,000 kuchokera pomwe analikhazikitsa mdziko muno mchaka cha 1982. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Unduna za umoyo walonjeza zoyika makina onse opumira mwapadera pa chipatala chachikulu cha Mzuzu kuti chizithandiza matenda aliwonse ku chigawo chakumpoto. Nduna za umoyo akhombeze Kandodo Chiponda imayankhula pa chipatalachi atayenda ntchito oyika makina otchedwa MRI owunikira matenda ovutirapo. Alex Mangosi walemba ripoti ili lomakwerenga ndi Chimwemwe Milulu. Kwa nthawi yayitali odwala ofunika kuyezedwa kudzera m'makina otchedwa MRI ku chigawo chakumpoto akhala akutumizidwa ku Lilongwe kapena ku Blantyre chifukwa chipatala chachikulu cha Mzuzu Central chilibe makinawa. Pa chifukwachi boma kudzera ku nduna za umoyo ukuyika makina a MRI pa chipatalachi kuti odwala ku chigawo chakumpoto azithandizidwa mwansanga akafunika chithandizochi. Nduna za umoyo akhumbize Kandodo Chiponda yati boma ndilodzipereka kuyika makina onse oyezera matenda osiyanasiyana pa chipatala cha Mzuzu Central kuti chikhaledi chipatala chachikulu mchigawochi. Chipatala chinocho chimene timachidalira kwambiri kumpoto kuno akuti ndi chipatala chachikulu kwambiri kuti zikativuta m'madera mwinamo kazakuvuta kulumpi kazakuvuta kuzimba ukabwera kuno thandizike. Ndi pa chipatala pano panali zinthu zambiri zimene panalibe pa nthawi yayitali ndithu. Pena imene tinachipezera imankukhaso ngati district hospital ipa kunalibe ka x-ray kunalibe pa CT scan. So zimene zizi motsogozedwa ndi upangiri wa president Dr. Lazarus Chakwera amene ndithu awikapo chidwi kwambiri pa nkhani ya za umoyo pamene tayamba ma project amene pano CT scan iliko kuno ku Mzuzu apapa tede tinabwera ndi kuti tinali mkatimo timaona atikira makina amenewa amatcha mchizungu MRI magnetic resonance imaging timene ndithu umatha kujambula china chilichonse mthupi mwako nkupeza pamene pali vuto chimene chithandizire kwambiri kwa Malawi akuno chifukwa munthu ndoti mafuka titumiza ku Lilongwe kapena ku Blantyre kuti akathandizike. Mkulu wa chipatala cha Mzuzu Central Dr. John Chipolombwe wati makinawa akayamba kugwira ntchito adzathandiza kupulumutsa ndalama zomwe chipatalachi chimagwiritsa ntchito kutumiza odwala ofunika makina a MRI ku zipatala za ku Lilongwe kapena ku Blantyre. Pakali panopa timatumiza ma patients ku MRI ku Lilongwe amatipatsa 2 weeks iliyonse timapititsa ma patient ku Lilongwe. Koma tsopano ndiye tikubwera kwa jeni mashina athu akamalizika so zati panopa sitizitumiza so ma patients kupita ku Lilongwe kapena kupita ku Blantyre faja mashina amenewa. Mashina amene ndofunikira kwambiri komanso mujamuonera ndi odula kwambiri ndi mashina oti olemera oti sosikuti kapena chinthu chotu ngati kungoti kugula lero ndi lero yani kuti mashini yofunikira kwambiri kwa basi. Malingana ndi contractor yemwe akugwira ntchito yoyikira makinawa a 5 years ntchitoyi ikhala itatha masiku 14 akudzawa. Wapampando wa abusa opuma ampingo wa CCP mu sinodi ya Blantyre mbusa Roy Zingani wati yesa kugwirizana ndi zomwe abusa ena mpingowu anachita
ponena poyera kuti anthu adzavotere Profesa Peter Mutharika pa chisankho chomwe chichitike pa 16 Septemba chaka chino. Ngakhale kuti m'busa Zingani ati iwo samadziwa cholinga chenicheni cha msonkhanowo, ngakhale iwo anali nawo pa msonkhanowo. Charles Pensulo walemba ripotili. Posachedwa apa abusa ena oposa 70 a mpingo wa CCAP mu sinodi ya Blantyre anapita ku nyumba ya mtsogoleri wakale wa dziko lino Profesa Peter Mutharika ku Mangochi. Mwazina abusawa anagwirizana kuti Profesa Mutharika ndiye anali woyenera kumuvotera pa chisankho chomwe chikudzachi. Ndipo mwa abusa omwe anapita ku Mangochiko anali mbusa Zingani, yemwe wati monga mmodzi mwa abusa omwe anakonza nawo malamulo a sinodi ya Blantyre ndi kulakwira malamulowo kuti abusa azionesera mbali pandale. Poyankhula ndi MBC, mbusa Zingani wati ngakhale kuti anali nawo pa ulendowo, iye amaona ngati ulendowo unakonzedwa ndi sinodiyo ndipo sanadziwe kuti cholinga chinali chimenechi. Pamenepa mbusa Zingani wati ngakhale kuti anapita nawo ku nyumbako koma sali mbali ya maganizo a abusawo. Poyankhulapo pa nkhani yemwe anali mkulu wa sinodi ya Blantyre, mbusa McDonald Kadawati wadzudzula abusa omwe anapita ku Mangochiko ponena kuti analakwitsa kuonesera mbali pandale. Ngati anthu amapita kumeneko akanena kutsazika ku likulu lathu kupempha chilolezo chifukwa gulu anthu 70 plus ndi ambiri. Ndipo monga mudziwa peyo sititenga mbali, timayenera kusamalira kwambiri potumikira nkhosa zathu ndi akhristu amipingo yonse mkati mwa mpingo wathu. Nkhosazi tiyenera kuzitengera kwa Ambuye, sili kuzitengera ku chipani. Nkhani yoyamba ndi kuti zikhala ndi maso athu ku chipulumutso kudzera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, osati kudzera ku chipani ayi. Ndipo m'mawu ake katswiri pa nkhani za ndale Chimwemwetsitsi, yemwenso ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Mubasi ku Blantyre, wati zomwe achita abusawa zili ndi kuthekera kugawanitsa mpingo, kamba kuti mu mpingo mumakhala anthu azipani zosiyanasiyana. Sizoyenera kuti mpingo uzineneratu munthu amene ukumufuna kumbali ya ndale, polingalira kuti mu mpingo mumakhala anthu otsatira zipani zosiyanasiyana komanso anthu amene mwina zolinga zawo zimakhala zosiyana. Kwa ine mwina ngati panalakwika chitokhala cholakwika ngati anthu amalankhula mu dzina la mpingo malo molankhula mu dzina la iwo wokha, amakalankhula mwina ngati kuti akuyimira sinodi yonse pamene iwowo akudziyimira aine ake ngati anthu. Ndipo mu chikalata chake chomwe anasayinira mkulu wa sinodi ya Blantyre mbusa Dr. Humphreys Ziyambo ndi mlembi wa mkulu wa sinodi mbusa Anderson Juma, chati sinodi sinatume abusawa kapena kuvomereza za ulendowo, ndipo iwo anangopita mwa iwo okha osati ngati sinodi. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Nkhanizi zichokera kuno ku MBC. Bwanji tonenso mitu yake. President Chakwera wayamikira bungwe la World Vision Malawi kamba ka ntchito za chitukuko zomwe zikugwira mdziko muno. Wapampando wa abusa opuma a mpingo wa CCAP mu sinodi ya Blantyre wadzudzula zomwe abusa ena a mpingowu anachita kulimbikitsa anthu kuti adzavotere Profesa Peter Mutharika pa chisankho chomwe chichitike chaka chino. Ndipo chipani cha Malawi Congress MCP chati chili ndi chikhulupiriro kuti chidzapambana pa chisankho chomwe chikudzachi. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.
upgrade package ya GoTV zija ndi zabwino koma sokupasa package ya pamwamba. Tipopoke ndi GoTV. Pangana upgrade package yanu ya GoTV lero kuti tikuonjezereni ma channel ndi step up. That's huge. I know. Ngati muli pa GoTV Max, tizakupangana upgrade kupita pa GoTV Super, ndipo muzaonera ma channel apa GoTV Super Plus. I like the sound of that. Pesani phindu lalikulu, pesani chisangalalo chochuluka. Lucky day. Zipangeni upgrade kuti mupeze zambiri ndi GoTV. Let's do this. Pangani upgrade lero GoTV yanu ndi my GoTV app. Takulandirani ndipo nkhani zathu zupitirira. Anthu omwe amayankhulapo pa nkhani za ndale mdziko muno adzudzula mchitidwe wa ziwawa omwe zinachitika m'boma la Machinga pomwe galimoto ya chipani cha Malawi Congress MCP anayiphwanya. Poyankhulapo pa nkhani ati Anjani Nyirenda ati zomwe zikuchitika ndi zosafunika mu ulamuliro wa democracy pomwe dziko lino likukonzekera chisankho. Anyirenda afotokoza zambiri. Zinali zinthu zosasangalatsa zosakondweretsa kuti kupita ku zisankho zathu za September 16, 2025 nkhani ya ziwawa zisiri zangochitika pa nkhani ya misika kapena pa nkhani ya chuma, ziwawa zachitika pa nkhani ya ndale pamene anthu akukonzekera kupita ku elections kumapanga makampeni. I think ndi zinthu ngati dziko tisamazinyadire kuzisangalalira kulikonse kumene violence ingachitike dali lotse gawo lilonse. Ziwawa zimene zimaononga katundu kapena miyoyo ya anthu ndi zinthu zoti sina kumasangalala nkumazipanga kondoni. Ndanena kuti chandikhala ngati chandikhuza kwambiri ndi pamene ndimaona misinkhu ya ana pa video paja imene imapita ukapanga ziwawa yomwe ni ma 8-9 years. Zinandikumbusa zinthu zimene zimachitika ku maiko ngati amene kuli nkhondo ngati kwawo ngati Hamas, Hezbollah, amene amapanga jihadi kuti kutenga ana ang'ono kuwaphunzitsa kutsankho ndi kuwaphunzitsa kudana madano a chinthu chomwe sichili mbali yawo kapena si mtundu wawo kapena si chipani chawo. Zimenezozo zikapitirira dziko la Malawi tiwononga dziko. Ndipo chipani cha Malawi Congress MCP chati chinde chikhulupiriro kuti chizapambana pa chisankho chomwe chichitike chaka chino chifukwa chimathandiza aliyense mosangana mtundu, msinkhu kapena chigawo ndipo ndichodzipereka kutukula miyoyo ya anthu mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu mu chipanichi Ken Zikhale Ng'oma ndi wanena izi pa msonkhano wa chitukuko omwe anachititsa pa bwalo la zamasewero la Luchenza m'boma la Tcholo. Zambiri mulipotiri. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Mai Abida Mia ndi mamembala akuluakulu a chipanichi kuphatikizapo Ken Zikhale Ng'oma ndi ena akuchititsa msonkhano wa chitukuko pa bwalo la zamasewero la Luchenza m'boma la Tcholo. Azikhale Ng'oma omwe ndi nduna za migodi yati boma la Dr. Chakwera yamanga misewu madera osiyanasiyana kukonzanso ntchito za njanji zomwe zikupindulira alimi ndi ochita malonda komanso ndalama za mthumba na za chitukuko cha madera la CDF lomwe likupindulira anthu ochuluka. Azikhale Ng'oma ati pachifukwachi ali ndi chikhulupiriro kuti President Dr. Chakwera adzapambana pa chisankho chomwe chichitike chaka chino pa 16 September. Ndipo wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP Mai Abida Mia imwenso ndi nduna ya zamadzi ndi ukhondo yati chipani chawo ndi champhamvu kusiyana ndi zipani zina ndipo iwo ati anthu ndokhutira ndi ntchito zachitukuko zomwe zikuchitika mdziko muno. 2025 pa 16 September anthu akuchita kudziwa kuti Dr. Lazarus Makate Chakwera akutenga boma. Mukawerengera bwinobwino olo tikawerengera mavoti kuti uko kuli anthu angati amene alembetsa chifukwa timawerengera mavoti pamene timalembetsa anthu akupita kalembetsa pamene mumawerengera kuti apa zenda mutero komanso mumaona pa ground kuti uko ndi uko tikoza kutapa uko ndi kwathu
uko anthu amatikonda kapena uko ayi machilo kuwerengera le mukuona nokha kuti kuno anthu akusangalala kwambiri machilo kuona nkhope zawo and response yawo kuti ayi zili bwino. Ne ndikudziwa kuti kuno tikutenga siti imeneyi and Dr. Lazarus Makati Chakwera akuwinaso apeza mapoto ambirimbiri kuno. Pa msonkhano panafika akuluakulu wa mchipani cha MCP monga gavana wa chipanichi ku chigawo chakumwera a Peter Simbi, a Brown Mpinganjira, a Babu Khamisa ndi ena ambiri. Austin Kachipeya, MBC Luchenza Cho. Nkhani nzomwezi mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Tauson Kamalata tikuti usiku opambana.